midi et demi pour sa Vandredi le 24 Zilyet. Bonn apremidi e byenveni pour swiv. Dan nouvel ozordi, Konsey Minis i aprouv en prozedlwa pour amann lalwa kontrol taba e regilasyon lavertisman e mesaz lo taba. Lasosyasyon Fermye Sesel, SEFA, ki'n fer son miting zeneral anyel resaman, i dir ki sa konfli dan rezyon Mwayen Oryan i en loportinite pour bann letablisman touristik ek fermye travay ansanm pour servi plis prodiksyon lokal. Konsey Minis in aprouv en prozedlwa pour amann lalwa kontrol taba e regilasyon lavertisman e mesaz lo taba. Sa prozedlwa i annan bi etabli en kad legal e regilatwar pour bann pti sistenm elektronik ki servi pour ganny akse avek nikotin, tel ki sigaret elektronik. Letan ki ti donn detay lo sa desizyon ki Konsey Minis in pran, Vis Prezidan Sebastien Pillay ti azoute ki sigaret elektronik i en risk pour lasante piblik e sa lamannman pou ede protez sirtou bann zenn. Nou, nou bann lalwa i prevwar ki, par egzanp, lavant prodwi a la baz nikotin i ganny fer avek en dimoun ki pa lao 18 an. Ou konpran? Me lafason ki sa bann prodwi i ganny packaged, son packaging parfwa i look like en zouzou, i look like en keksoz ki ou a dir en manrmay i kapab servi. E nou'n vwar resaman video ki pe montre zanfan lekol pe servi sa. So, prezan i neseser pour nou annan en kad regilatwar, akoz nou bezwen adapte. Advertising dan serten konteks i neseser, wi, me lafason ki sa prodwi i ganny packaged, i pa pe target son kliyantel, i pe plito konmans target en kliyantel ki siseptib avek sa kalite advertising. Si ou annan en zanfan 12 an, i get sa kalite keksoz, i pou paret en keksoz byen enteresan pour li fer. E byento ou kapab war li konmans pe vape, e i annan sitiasyon kot sa pe arive ozordi. So, eski nou kontinyen avek keksoz mannyer i ete? Nou bezwen et rezonnab, menm si ou dan sa aktivite, ou dan sa biznes, ou rod ou framework legal, fer ou keksoz normal, fer keksoz legalman parey i devret ganny fer, e nou ava swiv bann prosedir legal. I pa vedir pour dir sa i totalman safe parey serten dimoun i le fer nou krwar. I annan en lenpak lo lasante. E se pour sa rezon ki i bezwen akonpannyen avek son bann health warnings. So sa letan in arive pour etabli en kad regilatwar otour li, e i neseser prezan pour travay ganny fer par lotorite konsernen pour fer sa. Lorganizasyon Manze ek Lagrikiltir, FAO, pe enplimant en proze pour devlop en stratezi pour pli byen zer lekipman lapes ki fer avek plastik e lezot materyo dan kat pei was Losean Endyen, enkli Sesel. Lekipman lapes artizanal oubyen endistriyel tel ki rado, lasenn, bwe e lakord i souvandfwa ganny abandonnen oubyen i perdi, e i menm annan ki nepli kapab ganny servi. Se gouvernman Zaponnen ki'n finans sa proze a en sonm 1 milyon dolar Ameriken. Sekreter Deta pour Lapes ek Lekonomi Ble, Alain de Commarmond, in dir ki gouvernman Sesel pe travay lo en plan pour zer sa bann lekipman. Sa ki nou pe vize la, se ki pou annan en plan d'aksyon nasyonal. Sanmenm sa ki annan tou dimoun la, gouvernman, prive, lendistri, bann NGOs konservasyon, pour nou vwar across sa chain la, ki mannyer recovery ganny fer of sa bann keksoz, ki responsabilite gouvernman, bann lotorite, bann konpannyen lapes, bann peser zot menm, NGOs ki fer sansibilizasyon lo sa bann keksoz. Ziska lafen ki sa keksoz i ganny servi, sa bann gears, sa bann teknolozi, bann lekipman, i ganny servi pour en lot keksoz. I ti annan plizyer pwen pertinan ki ti ganny fer sorti dan miting zeneral anyel Lasosyasyon Fermye Sesel, SEFA, ki ti fer resaman. Par egzanp, sours finans pour envesti dan bann teknolozi lo laferm pour atir plis zenn pour pran lagrikiltir konman en karyer. Chairman Andre Sopha, ki'n ganny reelekte, ti osi prezant serten propozisyon ki pou ed zot fer zot akseler prodiksyon manze lokal e i ekspekte ki sa pou ede dan zefor pour bann letablisman touristik aste plis prodiksyon lokal, sirtou la avek sa konfli ki pe annan dan rezyon Mwayen Oryan. Par egzanp, ou pou tande la tre byento, apartir le 1er out, mon sipoze, fermye pou konmans ganny konsesyon lo serten keksoz ki zot fer. Manze zannimo, lavyann ki nou touye, nou bann legren ki nou aste. So, sa i dan li menm, i en gran pa an avan, i en gran ed pour PME. Nou devret, pour ler nou SOX nou osi, donn en koudmen pour fer sir ki nou kapab sekiriz nou sekirite alimanter. Nou ekspekte ki fermye, zot osi, zot kontribye, zot prodwi, akoz pour nou kapab ed nou lekor, fodre nou prodwi. E anmenmtan pour gouvernman pran en desizyon avek sa zafer lenportasyon. E nou koz en pti pe dan lepase, lo ki mannyer ki lasosyasyon i kapab travay avek bann gran lotel. Eski i annan sanzman lo sa? Nou pe war Mahé ki i annan lorganizasyon fermye ki pe travay avek lotel, spesifikman lotel lo Sainte Anne la. I pe pran tou son prodwi lokal ek fermye lokal. Be i annan, mon ti fek atenn en meeting Eden Island de semenn pase, kot bann lotel in vini pour eksplik zot pozisyon. I annan posibilite aktyel la pour nou kapab travay avek zot. Well, in toultan koumsa, en. Tan ki i annan en konfli dan serten par dan lemonn kot Sesel i ganny afekte, ou trouv bann lotel i tourn ver bann prodwi lokal. Mon ekspekte ki sa voyaz, zot a kontinyen kot zot in konmanse. Akoz dernyen fwa, mon rapel COVID, zot ti konmanse, me selman zot ti arete apre. E ki ou ankouraz bann fermye dan ou lasosyasyon, me osi lezot fermye pour fer, pour ki kapab kontinyen nurture sa relasyon avek bann biznes tourizm? Annou montre zot ki nou kapab fer en prodiksyon pli fre, pli kalite ki sa ki zot pe enporte. E maksimiz nou prodiksyon pour en benefis personnel pour nou menm, pour nou menm ki lo laferm. E osi pour lekonomi pei. I a ed pei en kantite si i koup lo lenportasyon e nou, nou kapab prodwi anmas sa benefis. E sa nou osi anmenn nou a lafen nou bilten Milieu Lazournen pour lapremidi. Mersi pour swiv, pas en bon apremidi e en bon wikenn.